Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Bishi manu moike koi thake, Semi Vlogs, ajikali apni suku kile enaka blink kuri thake, koi thake na. To suku bikhai to, etu karne blink kuri thake. And especially apni khan bi jani ase, moi la kam to ki ase, phone la osor te boho laga ase, computer la osor te boho laga ase. To of course suku to biya hole ase. To moi bhabi ase ki bishi biya nohoa agete ekbar moi jai kena check kuribole bhabi ase. To aji moi Holy Cross School la osor te ekta bishi bhal ekta spec laga ekta doctor ase koise. अरे, कहना क्या चाहते हो? Mane, suku biya hoa laga doctor ase koise. To tate jai kena ekbar huda hudi kuri sabo de. To apni khan ke loi jabo, moi kena test kuri ase, moi kuntu lens lobole ase na. To sai thakibi. E N D C U H. Halile sapa. Oh, etu hala bishi sapa nisina ase. Etia? Etu toh sapa ase. Clear ase. Clear ase. To apni hodai YouTube chepi thake na? To apni vision toh etu protection kuribole karne bhal glass chalo. Acha. To guys, bishi din bishi de moi laga spec na, kile mane moi toh bishi phone te video edit kure, computer te video edit kuri thake, to hodai enakai thaka manu hoa karne toh moi karne spec toh bishi lage. At the same time, manu nishina gari cholabo naparile bike toh cholai thake, time te suku karne bi protection lage, etu karne moi bishi din hoise, etia almost 2-3 months toh hoi jaise, to spec toh aman etu lens toh Delhi para order kurise koi thaka toh already ahi kena ase, pahunchi kena. To etia aman jabo, jai kena keneka la lens ase, aru tai khan keneka service dibo, dukan toh already apni khan jani ase etu, Soundtrack Optical Computerized Eye Testing kurina ase. To aman gusi kena aman sai sabo. Kha. Etu ase. Hello sir. Bhal ase na? Etu ase sir. To, etu dukan ketia para shuru hola ase? Etu apni ke 2003 te khuli kena ase. 2003 te? Acha, to doctor khan ahe na nahe na? Oh, doctor bi ahe. Acha, week te kiman bar ahe? Tai weekly means apni Monday aru Friday nabohe. Baad baki, apni morning 9:30 para 1 tak bohe. Acha, acha. To yate any type of lens pai na, apni khan order kuribo lage na keneka ase? Nai, apni jodi, apni la power to normal ase koile to yate pai jabo. Hoile bi apni complicated power hoise koile, na hole brand te, dangor brand te lage koile to etu order kuribo lage. Acha. Which means sob para komti la bi pabo aru bishi dam la lage koile bi pabo na? Hoi, dam laga bi pabo, glass te. Frame te bi apni range pai jabo, hoile bi starting apni ke 400-500 para start hobo, aru kiman quality bhal hobo, enika dam uthi thake. Acha. To etia already viewers khan huni ase, hoile bi tahan sob bi janibo mon jai ase ki Semi Vlogs laga YouTube family para ahise koile apni special discount thakibo na nathakibo na, bishi manu etia bishi curious hoi kena sai ase, to etu bi koi dile bhal ase. Hoi, hoi, sure. Apni laga side para manu khan ahise koile moi ki pare etu moi discount dibo. Okay. To guys, kiman jun sai ase etu laga Soundtrack Optical laga jaga te apni khan ahi kena apni khan glass lobole mon jai ase koile, Semi Vlogs laga YouTube family laga ase koile tahan toh alop smile bi kuribo de, khali discount he nakuribo. Etu karne apni khan ke yate ahi kena, visit kuri kena apni khan ki dukh ase etu laga lens lobi kena apni khan ke etu janai di ase. To etia moi ki karne ahise apni khan sob bi jani ase, moi laga lens lobole ahise, moi laga spec di kena etu lens notun fit kurina ase. To ekbar sai sabo na. Hoise na hona nai sir? Moi ekta kotha kobo, bazar te sosta pai saman. Acha. Hoile non brand ase, etu khan lagai kena ulta chuku biya hoi. Cholaise koile Lenskart tak bi sosta de. Hoile Lenskart laga to ki hoi, sosta wala saman to sob Chinese ase. Acha, acha, acha. Chinese hoile dam komti hoi jabo. Acha, acha. Hoile bi brand te jaise koile dam to olop bishi hobo. Acha. Etu reason hi ase, moikhan logote bi apni sosta pabo, hoile bi brand te hi pabo. Acha, brand te pabo. Hoi. Acha, sukun ba manu khan bi koi ase ki Amazon, Flipkart te dam iman komti hoile bi enaka laga jaga te store te bishi ase, to etu la bi difference to kinaka? Etu difference means like, owner khan to takhan direct manufacturer para loi kena sell kure. Acha, acha. To moi direct manufacturer para loise koile moi ki means 20,000-30,000 frame lobole lage ekta design te. Ekta design te. Hoi. To takhan to lobole pare. Acha. Moikhan lobole napare. Moikhan la age te tinta charta distributor thake. To takhan bi profit khai, etu piche te moikhan bi, aha piche te moikhan bi profit khai lobole lage. Oh, acha, acha. Etu reason ase, etu gap different hoa to, price la different hoa to. Otherwise, mane, etu online laga hobi, ba kini kena cheap paise na lagaile bi, etu iman safe tu nohoi. Nai, etu safe nohoi. Etu ulta apni khan la to pura safe. Hoi, moikhan la to pura safe hobo. Apni etu moikhan ki glass dibo, bhal wala hi dibo. Acha, acha. To etu dukan tu mane week te kiman bar khule? Etu koi dibi viewers. Etu apni Monday to Saturday khule, morning 9 to evening 5 tak khule. Acha, acha. To guys, apni khan huni loise, to apni khan bishi manu Semi Vlogs nishina, ama khan life to khali ek bar ase de. Health to bishi important ase. Nijor ama khan to every time morning evening kunba to phone addict khan ase, PUBG khele, etu time te nijor la suku ke care kuribi. Suku ekbar biya hole bhal hobole chance nai de. Etu karne hoi, improve to hobo pare, hoile fully poila nishina to cure nohobo to. Etu karne hodai koi, prevention is better than cure koi to. Naha agete aman prevent kuribo lage. Etu karne apni khan etu store te ahi kena Semi Vlogs la family members ase koile apni khan enaka lens tu bishi dam komti te pabo. Aru etu bi koi dibo ki moi yate promotion kuri ase, bhal howa karne tahan moi ke poisa dise. Apni moi ke poisa 1 taka nai no? No, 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 no. Moi eku 1 taka bi dia nai, hoile bi ekta tai ke khushi pai kena moi discount dise olop, etu hi ase. Sabi guys, to moi manu tu ki ki ase moi najane, hoile bi moi poisa nimite extra khabole karne enaka promote kora nai, hoile bi moi nijor ahi kena genuine ase, bishi bhal saman di ase, tai khan laga service bhal ase, to etu howa karne, and moreover discount bishi ase, etu karne moi promote kuri ase. Etu karne apni khan bi yate ahi kena lobole karne koi di ase. To sir, moi la spec to hoise na hona? Ekbar sai sabo de, moi la spec. Acha. Etu ase, frame tu moi la to purana ase, hoile bi etu lens tu na, aina koi, ama khan sisa koi. To etu tu sisa na ki koi Hindi ba? Spectacle glass ase. To etu notun ase, to ekbar lagai sao. Aiya. Ekdom sundur dikhi ase. Apni khan sob bi sundur dikhi ase. Are, hosa na misa etu? Oh, hosa ase to. To guys, koa nishina, etu aji bodo moi ene bi moi la profession apni jani ase. Every time desktop aro phone la osor te buhi thake, video edit kuri thake to. 12, 1 baji tak. To etu laga piche to iman effect to nohobo koina hope kuri ase. Pura apni olop to relief pabo. Hoile 100% nohoi, hoile bi 75%. Oh, 75% release pabo na. To etu cholai kena kuri ase. Aro bishi manu moike hudi thake, Semi Vlogs, apni to video kam te suku kile iman blink kuri koi to. Moi suku bikhai to. Thik na khomai phone sai thake na. Etu nimite ase. Hoi, hoi. To phone kita chui thake, suku na blink kuro, video kam te blink kuri thake. To manu khan to bishi koi thake, apni suku check up kuribi. To yate ahai kena test bi kuri ase. Ahibi, apni ke poila bi dikhai dise, ekbar test kora machine bi dikhai dibo. Etu ase sir khan laga room tu. Yate he suku khan test kore. Sir, etu ki la thakisile? Apni joa bar bi koisile bi aru ekbar koi dile bhal asile. Etu ke auto refractometer koi. Acha. Etu pura power ulai. Acha. Etu power ki, etu pura iman lagibo. Acha. Etu piche te doctor sai kina, acha, tala power ki ase, etu tai ke lagai kina, tai ke satisfy kuribole karne, acha, lagai kina kobo, patient kuntu kobo, hoi, etu te moi thik dikhi ase, etu power likhi kina di. Acha, to sir, koa nishina, etu check kora tu mane, etu la charges tu kenika ase? Jodi doctor pura saise koile 300 ase. Acha. Aro jodi tai khan khali power sabole mon ase, bemar semar nai, acha, to etu free ase. Acha. Mane bimar semar nai, khali power sabole tu free ase? Hoi, free ase. Aro moi bi free of cost test kurise de. Etu karne guys, apni khan ahi kena yate ki lagi ase, sob pai ase. Any type of lens available ase. Manu khan bi ahi ase. Aro purana customer khan tu nachare to, moi dikhi ase, ahi thake, etia bi duita maiki ahi kena loi kena jaise. Etu karne kiman jon viewers khan sai ase, apni khan yate ahi kena lobole karne koi ase. Location olop koi dibi. Etu apni ke Circular Road near Holy Cross School Gate. Tala next te Suntrek Optical likhi kena ase. Acha. To tate dikhi jabo. To morom ba etu dukan la phone number hoile bi apni contact hoile kunba to order online in case kot kot jaga la manu khan lobole mon jai ase koile apni ke poisa pathaile apni parcel kuribo paribo. No, it's okay. Iman dur te to moikhan najabole naparibo. To hoile town, around Dimapur. Hoi, around Dimapur hoile to kuri dibo. Acha. 9774802438. Acha. So once more, please. Phone number kobo sir baru. 9774802438. Acha. Etu number te apni khan morning Sunday chari kena morning 10 to evening 5 tak. Ketia bi koise koile moikhan, acha, jodi complicated ase koile to time lobo. Jodi simple ase koile to apni ke enke same day di dibo. Acha, to ki kobole ase, sob to contact number bi di kena ase, to apni khan tate phone kuri enquire kuribo pare. Hoile bi morom ba Sunday ke call na kuribi, aro 9, 12 baje ke call kuribi, ekta disturb ekta hoi jai. Moi ke bi enka lage, etu karne ekta time, sir ba koa la time la hisab te apni khan call kuri kena, apni khan ki dukh ase, apni khan ki bimar ase, deri nohoa agete apni khan joldi ahi kena lens sabole karne etu kotha koina aji laga video bi bishi ekta important laga update nishina, aro apni khan ke enaka laga discount laga dukan bi ase de koina, moi bi enaka loi ase koina etu dikha laga ase. Etu karne apni khan bi ahi kena lobole karne apni khan sob manu ke janai di ase. To etu ke khotom kuri dibo, bishi lamba hoi ase. So anyway, thank you so much and yeah, God bless you all. So,